Witajcie moi drodzy, z tej strony Niklausano TV. Łozwieram wam drzwi, słuchajcie, historia mrożąca krew w żyłach. Jednocześnie, jak to się mówi, z życia, nie z życi, z życia wzięta. Słuchajcie, jadę sobie rowerem, bo pierwsza fajna pogoda od długiego czasu i patrzę, a przy drodze leży telefon komórkowy. No to zjeżdżam na chodnik, schodzę, opieram rower, czekam na moment, aż nie będą jechały auta, żeby nie zostać rozjechany jak ta żabka w tej śmiesznej grze, gdzie żabkami się przeskakuje przez ulicę. I dup ten telefon. Nie był to Huawei P30, niestety, jakiś stary trup, ale patrzę, działa. I teraz w głowie kołaczą się dwie myśli. Jedna to wyjebane, położyć go przy chodniku i jechać dalej, bo wiadomo jakie były historie, że ludzie znajdowali telefony, portfele oddawali na policję, a potem byli oskarżeni o ich kradzież. W końcu Polska. A z drugiej strony myślę, zawsze kierowałem się tym, że jak ja bym coś stracił, to chciałbym to oczywiście znaleźć, a jednak zdajecie sobie sprawę, że zgubienie telefonu, nawet jakiegoś takiego starego trupa, ale macie pozapisywane kontakty, jakieś notki, to jest bardzo dotkliwa strata. Mówię, dobra, zaryzykujemy. Przejrzałem numery telefonów i najpopularniejszym powtarzanym w kontaktach numerem był numer telefonu mama. Mówię, dobra, dzwonimy do mamy. Dzwonię, dodzwoniłem się, odebrała jakaś starsza pani. Mówię, no że witam, znalazłem tutaj i tutaj w Bytomiu pomiędzy polsko-japońską szkołą komputerową a szkołą podstawową numer 5 telefon komórkowy i tutaj znalazłem pani numer w kontaktach i co by z tym zrobić? No pani oczywiście, a tak, to jest telefon od mojej córki, moja córka pracuje, no tutaj nieistotne to gdzie, i czy mógłby pan tam pojechać i mojej córce ten telefon oddać? Ja tak mówię, no nie, wie pani co, nie mogę, bo ja w tym momencie jadę do roboty. Także niech córka sobie przyjdzie pod taki i taki adres, podałem jej adres, ja tam będę, oddam telefon na... Dobrze, córka po pracy przyjdzie po ten telefon, dziękuję panu pięknie i tak dalej. Ja mówię, spoko, nie ma problemu. I okej. Ale tak za chwilę mówię, kurde, wyszedłem się i tak karnąć na kole. Potem będę czekał gdzieś na babę obcą. Wiadomo jakie są czasy, jeszcze ktoś przyjdzie, zmolestuje mnie albo zamorduje, nikt nie wiadomo. Mówię, dobra, dzwonię, mówię i tak tam będę za 10 minut. Także nie ma problemu. Mówię, wie pani co, jednak zdarzyła się taka sytuacja, że będę tam przejeżdżał obok i podrzucę pani córce ten telefon, nie? No ona mówi, o super, podała mi imię, nazwisko, ona pracuje tam i tam, jakby tam jej nie było akurat, to proszę zostawić telefon tam pracownikom, oni będą wiedzieli o co chodzi. Ja mówię, dobra, nie ma problemu. Podjechałem, włażę, dzień dobry, czy tutaj pracuje pani taka i taka? Ona, no tak pracuje, ale akurat w tym momencie jej nie ma, no bo ona tam załatwia sprawy w jakimś innym dziale. Ja mówię, dobrze, tutaj znalazłem telefon od tej pani, czy mogłaby pani przekazać? Ona, tak, dziękuję panu bardzo, do widzenia. Sprawa zamknięta. Słuchajcie, jaka jest puenta z tej historii? Otóż puenta z tej historii jest taka, że jak macie takie sytuacje, jak znajdziecie telefon, portfel, nie wiem, dokumenty jakieś, to wiem, że często zdarzają się sytuacje takie nieprzyjemne, że jeszcze ktoś temu znalazcy robi problemy, ale jednak przeważnie myślę, że po prostu no, ten, kto zgubił, będzie bardzo ukontentowany i wam wdzięczny, żeście to zrobili, a wy będziecie mieli dobry plusik, gdzieś tam dobry uczynek zapisany i no, każdy z nas jakby stracił coś takiego, to chciałby to znaleźć, a myślę, że w większości z was taka sytuacja się zdarzyła. I to w sumie tyle. Taką historią krew w żyłach mrożącą, z pięknym, chrześcijańskim, pozytywnym, w tym świecie pełnym brutalności, zła, niegodziwości i plucia jadem właśnie się mi przydarzyła. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Tak naprawdę to miałem nadzieję, że właścicielka odpali przynajmniej z 2 dychy na flachę, no ale ciul.